Shalom, horas dita saluna, amang inang, di dia kita berada di Bagas Sadarion, Tuan di Batama na mangaramoti kita saluna. Di son au neng mangedeon duede, mungkin ra dang sudah kita maboto nomor buku ede, na biasa na deon di ending per mingguan ima di gereja KBP. Jadi langsung neng perbotoan tu kita saluna. Ima na perjolo ede di nomor 204 nomor judul dang tadi kono kuho do di nomor 2 na nomor buku ede di nomor 840 sada na berjudul Aihodo na punah harajaon. Di sono neng coba mangedehon ima pakai alat musik saksofonon rapat main begi meta te manginang. Jadi yang manginang on ma lagu perjolo sian buku ede di nomor 204 nomor judul dang tadi kono kuho. Jadi oma di ede paduahon sen buku ede 840 sada judulna Aihodo napuna harajaon. Berarti mamang inang salum meta saluna horas.